สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สิริบุตรเลือกเล่าคลิปนี้ก็เป็นไขข้อสงสัยจากเกม God of War Ragnarök ถึงเรื่องราวในตอนจบชะตากรรมของเครโทสนะฮะดังนั้นขอเตือนว่าคลิปนี้เนี่ยมีการสปอยเนื้อหาที่สำคัญถึงตอนจบของเกมนะครับเพื่อนๆหลายคนอาจจะสงสัยว่าพี่โล้นของเราเนี่ยเปลี่ยนชะตากรรมของตัวเองในตอนจบที่จะตายในอ้อมแขนของอาร์เทรีอัสตามภาพวาดในโยธธรรมได้ยังไงใช่ไหมครับแถมคนที่ตายเนี่ยกลับกลายเป็นโอดินแม้ว่าจะโล้นเหมือนกันนะฮะและนิมิตเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นว่าเขาได้รับการนับถือในโลกทั้ง9ให้เป็นเทพสงครามในดินแดนแห่งนี้ในตอนท้ายอีกด้วยแต่ว่าตัวเกมเนี่ยกลับไม่ได้บอกคนเล่นไว้โดยตรงนะครับว่าสรุปแล้วพี่โล้นของเราเนี่ยเปลี่ยนชะตากรรมได้ยังไงดังนั้นเนี่ยคลิปนี้ผมได้รวบรวมหลักฐานจากเกมมาตอบให้ท่านผู้ชมแบบไม่มโนกันนะครับโดยในตอนที่เครโทสจะไปหาพวกนอนเนี่ยเขาได้บอกกับมีเมียว่าต้องการจะตามหาตัวลูกชายเท่านั้นไม่ได้ถามถึงชะตากรรมความตายของตัวเองบนผนังถ้ำแต่ประการใดนะฮะเพราะว่าการเดินทางทั้งหมดนี้เนี่ยพวกยักษ์และเฟย์เนี่ยรู้ล่วงหน้าหมดแล้วว่าจะเจอกับใครและสู้กับใครบ้างและเหตุการณ์ที่เขาตายเนี่ยก็ยังไม่เกิดขึ้นเลยซึ่งเครโทสเนี่ยก็บอกว่าความตายเอาตัวข้าไปได้ถ้ามันต้องการดังนั้นเนี่ยภาพในถ้ำจึงไม่ใช่สิ่งที่เขากังวลนะฮะในขณะที่ฟรีย่าแม้ว่าเธอจะเคยไปหาพวกนอนก็ตามแต่เธอกลับไม่สามารถเปลี่ยนชะตากรรมของเบลเดอร์ได้กลายเป็นว่ายิ่งเธอพยายามป้องกันชะตากรรมเท่าไหร่เนี่ยยิ่งเดินตามเส้นทางให้เกิดขึ้นจริงเท่านั้นเครโทสจึงเล่าเรื่องราวในอดีตในตอนที่เขาเคยไปท้าทายเทพีอย่างโชคชะตาของกรีกที่คิดจะลบตัวตนของเขาบ้างเขาจึงจัดการสังหารพวกนางทิ้งแถมยังใช้พลังของพวกนางในการจัดการกระซูดอีกด้วยจึงทำให้โชคชะตาเนี่ยทำอะไรพี่โล้นไม่ได้เมื่อเฟรย่าได้ยินเนี่ยก็แอบตะลึงเพราะว่าพวกนอนเนี่ยไม่ได้มีพลังเท่ากับพวกมอยไรขนาดนั้นนะฮะเมื่อทั้ง3ไปหาพวกนอนที่ทะเลสาบแห่งเอิร์ธแล้วเนี่ยพวกนางเหมือนจะรู้ดีอยู่แล้วนะครับว่าพี่โล้นเนี่ยต้องการอะไรและพยายามปั่นหัวเล่นด้วยเมื่อคุยไปคุยมาเนี่ยเอิร์ธพี่สาวคนโตก็เลยเฉลยว่าไม่มีชะตากรรมไม่มีแผนการที่ยิ่งใหญ่ไม่มีบทมีแค่ทางเลือกของเจ้าเท่านั้นแต่เพราะทางเลือกของเจ้าเนี่ยมันดูออกง่ายทำไม่เหมือนรู้ล่วงหน้าแค่นั้นเองแล้วการที่เบลเดอร์ไม่สามารถฝืนชะตาได้เพราะว่าเฟรย่าเนี่ยไม่ยอมปล่อยเข้าไปทำให้เขาอยากแก้แค้นแม่จนนำไปสู่ความตายของเขานั่นเองครับคือยิ่งดิ้นเนี่ยยิ่งเป็นจริงว่างั้นนะฮะในขณะที่เครโทสเนี่ยมีบทสรุปตัวเลือกที่ชัดเจนมากแต่สิ่งที่เครโทสพลาดไปเนี่ยก็คือการใช้ชีวิตแบบหลีกหนีเพื่อยกเว้นฉากจบสุดท้ายของเขาเมื่อเครโทสทราบว่าอาร์เทรีอัสอยู่ในแอสการ์ดและแฮมดาวเนี่ยต้องการฆ่าลูกชายของเขาจึงไม่ถามอะไรเพิ่มอย่างพวกนอนเพราะว่าสิ่งที่เรียกว่าโชคชะตาเนี่ยมันไม่มีตั้งแต่แรกแล้วไงครับมันอยู่ที่ตัวเลือกของเขาที่เลือกเดินทางเท่านั้นเองคือยิ่งดิ้นเนี่ยมันก็ยิ่งเป็นจริงมากแค่นั้นเองนะฮะยกตัวอย่างเรื่องราวต่างๆในสปาร์ตาก็มีเรื่องราวมากมายที่มีคนทำให้คำพยากรณ์เนี่ยเป็นจริงขึ้นมาจากความพยายามจะหลีกเลี่ยงมันคล้ายกับกรณีของเฟรย่าและเมื่ออาร์เทรีอัสกลับมาหลังจากส่งเฟรนเรียกลับบ้านไปแล้วเครโทสจึงให้เขาเนี่ยเขียนชะตาขึ้นมาเองและนอกจากนี้เนี่ยเขาก็เล่าเรื่องราวของกรีกให้กับมิเมียฟังว่าเขาเคยไปหานักพยากรณ์เพื่อทำลายความเป็นทาสกับแอริสแล้วนักบวชหญิงคนนั้นเนี่ยก็เห็นนิมิตว่าโอลิมปัสเนี่ยจะถูกทำลายนางจึงช่วยเครโทสในการค้นแอริสแต่นางกลับไม่รู้ว่าเครโทสจะเป็นผู้ฆ่าแอริสและขึ้นเป็นเทพสงครามแทนเขานะฮะทำให้เครโทสกลายเป็นคนที่ทำให้นิมิตของนางเนี่ยเป็นจริงนะฮะกลายเป็นว่านางเองนี่แหละที่ชักนำให้เกิดอนาคตที่ตัวเองไม่อยากให้เกิดขึ้นเช่นเดียวกันครับในกรณีของโอดินที่เอาแต่หมกมุ่นกับคำทำนายของแร็กนาร็อกจากจอมเวทโกอาลุงแกจึงพยายามควบคุมไม่ให้แร็กนาร็อกเกิดขึ้นเริ่มจากการเสกเวทมนต์ให้สคอร์และฮาติอยู่บนท้องฟ้าเพื่อทำให้พระจันทร์กับพระอาทิตย์เนี่ยเคลื่อนที่และจากนั้นเนี่ยก็ได้จองจำสคอร์และฮาติเอาไว้รวมถึงการซ่อนดวงจันทร์ไว้ในวรรณหามด้วยทำให้ฮาติไม่สามารถไล่งับพระจันทร์ได้ทั้งหมดก็เพื่อยับยั้งแร็กนาร็อกในแบบของเขานั่นเองครับแต่กลับกลายเป็นว่าการกระทำของโอดินกลับยิ่งกระตุ้นแร็กนาร็อกให้เกิดเร็วขึ้นแล้วการที่ส่งเบลเดอร์ไปไล่ล่าอาร์เทรีอัสเนี่ยก็ยิ่งทำให้จุดจบของเบลเดอร์เนี่ยมาเร็วขึ้นจนเกิดฟิล์มเบลวินเทอร์ในตอนท้ายนั่นเองครับสรุปแล้วเนี่ยก็เป็นไปตามที่เอิร์ธบอกนะครับว่าชะตากรรมเนี่ยมันไม่มีจริงตั้งแต่แรกอยู่แล้วไงครับแต่คนที่ไปเดินตามและหมกมุ่นกับมันเนี่ยยิ่งยับยั้งเนี่ยก็ทำให้มันเกิดขึ้นแบบกรณีของเฟรย่ากับโอดินไงครับแต่ว่าพี่โล้นเนี่ยไม่ผูกติดกับชะตากรรมไงฮะคือฆ่าเทพีแห่งชะตาของกรีกมาแล้วจะไปกลัวอะไรใช่ไหมฮะสรุปคือพี่โล้นเนี่ยมองชีวิตในปัจจุบันมีทางเลือกของตัวเองคล้ายกับหลักของศาสนาพุทธที่ว่ามีสติอยู่กับปัจจุบันเนี่ยดีที่สุดแล้วครับพุทโธธัมโมสังโฆสาธุเลยนะฮะเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถโดเนทเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วย3สเต็ปง่ายๆนะครับเพียงกดปุ่มขอบคุณรูปหัวใจตรงนี้และเลือกจำนวนเงินพร้อมกรอกข้อมูลบัตรรองรับทั้งบัตรเครดิตบัตรเดบิตหรือว่า V-Card to Money ก็สามารถโดเนทเป็นกำลังใจให้กับทางช่องได้เลยนะครับจะได้นำมาพัฒนาคุณภาพคอนเทนต์ต่อไปนะครับหรือว่าจะสมัครเป็นสมาชิกเพื่อใช้อีโมจิในซูเปอร์แชทได้เหมือนกันนะครับและก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อทราบการแจ้งเตือนและกดเห็นโพสต์ก่อนเพื่อเห็นข้อความก่อนใครได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Brother, what exactly do you intend to ask the Norns? How I may find my son. Nothing more. You don't imagine it's a chance to clear up all this mess about prophecy? Perhaps get a second opinion on your alleged demise. You didn't tell me you had a death prophecy? When Atreus and I reached Jotunheim, we found a hidden mural. The giants, they herself, had foreseen our entire journey long ago. Who we would meet, who we would fight. All of it, as it happened. But you aren't dead. That image was from a time yet to come. I see. You've never struck me as someone... That's not the problem, is it? No. Death can have me when it earns me. Then maybe it's not the future that bothers you. Faye sent you on your journey, and she made sure you'd see that image at the end of it. And you're still not sure why. I wish to speak of this no further. Heather, are we in each other's mind? Not so sure I like the sound of that. Mimir, have you encountered these Norns? Not personally. Freya's right. They have ways of discouraging visitation. Odin made his share of efforts. Wouldn't talk about what he found. Either he gave up, or he wanted to forget what he saw. Freya, you mind telling us what you experienced when you sought the Norns last time? To be honest, the details are hazy. Like waking up from a dream. Mainly, I remember that nothing could be done to change my son's fate. Which only made me more determined to try. Brother, what of your story? You faced the fates of your homeland, yes? The legends I heard about the ghost of Sparta were surely exaggerated. Exaggerated? Oh, not in the brazen bloodshed righteous fury part. The part where it said you travelled back in time itself to win a battle once lost. It's strange credulity, obviously. I mean, a rumour about Thor knocking the world serpent back in history from Ragnarok is one thing. It is the truth. The threads of fate span all life and time. The Sisters of Fate abused their power. When I challenged them, they threatened to undo my existence. So I killed them and turned their power on Zeus. That's the most dangerous and irresponsible thing I've ever heard. These Norns have no such magic, nor does anyone in these realms that I've ever seen. Aye, can you imagine? If it existed, Odin would have it. And if Odin had it, we'd be 5 shades more fucked than we are already. I would not ask them to change the past, even if they could. I only want information. And that's quite dangerous enough, in my experience. Kratos, Freya, and Mimir's head. Enter the home of the Norns, tentatively. They have finally reached their destination. Kratos speaks first. I seek my son! You know the child is in Asgard. No, you seek what all who search for us seek, to know the ending to your story. The ghost of Sparta furrows his brow menacingly. He resists the urge to grunt. Oh, he fails. You come to us, piteous archetypes, seeking freedom from your scripts, as if knowing your lines would grant you the power to rewrite them. Speak plain. You will die, Kratos of Sparta. But you called him the destroyer of fate. There must be a way to subvert destiny. There is no destiny, Puck. The protagonists are speechless. They do not understand. There is
is no grand design, no script. Only the choices you make. That your choices are so predictable merely make us seem prescient. When my son was born, shut up! Your prophecy said he would die a needless death. And he did. Because you could not let him go. Because he thirsted for revenge. And because you kill gods. But what Kratos did, it was not out of hate. Should I bring him a crown then? He still slays gods, but now he's sad about it? You are the sum of your choices, nothing more. And because your choices never change, you will learn that Heimdall intends to kill your son in Asgard, and you will do what you do best. And then Ragnarok. The skies burn, the curtains fall. Exunt omnes. Heimdall. Again, he misses the point. Focusing on the second act to the exclusion of the final. A common mistake in storycraft. We are leaving. He stomps away, followed closely by Freya. I enjoyed your story, Kratos. Pity it has to end so soon. Look, I think we're missing the Norn's message here. We've all got our tendencies, and yours is to run headlong into danger to protect the ones you love. I do not intend to change. Not about that. Why should you? Apparently my tendency is to kill the ones I love. Freya, I don't need you to comfort me. Either of you. Their accusation was cruel. None of us believed. The truth can be a cruel thing. Anyone care to argue with that? no. But Baldur's fate has many causes. Prophecy among them. How do you mean, brother? There are many tales in my homeland of those who fulfilled prophecy by attempting to avoid it. So it was when Freya tried to protect Baldur. And so it was when I accused my son of going to Asgard. Then we agree. It'd be foolish to go after Heimdall. No. If Heimdall must die for Atreus to live, then Heimdall must die. How can you say that, knowing what you know? Because if Heimdall is a threat to my son, I must act. It is Your my... nature. Well played, Norns. Don't be sorry, Father. Be better. Let's go home. Nothing is written that can't be unwritten. Remember? We shouldn't let prophecy define our choices. Then we will make our own destiny. Yes. Once, I sought the Oracle for a means to break my bondage to Ares. One priestess had visions that showed her Olympus would be brought to ruin by the god of war. Therefore she helped me, intending to undermine Ares and protect her realm. She did not foresee that I would kill him and take his office. In the end, I proved her vision of doom correct. So the Oracle herself brought about the very future she hoped to avoid. I suppose we're in fine company at that. Hold that thought. I think it's about to get violent. Keep thinking about what you both said. After what happened to Brock, that there's some things we control. I know you were trying to comfort me, but how do we tell ourselves our fate is ours to make? And then when the worst happens, we say there's nothing we could have done. Some people believe life's easier once you accept your fate. Maybe I finally see their point.
you see in there, brother? Path. One I had never imagined. And what now? There is much to do. Much to rebuild. Would you join me? Aye. We'll see to it. Together.